بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Бугюн Аллагьны кёмеги булан, Аллагь буюрса, башлажакъбыз янгы китап, оьзю нагьвуну гьакъындан, грамматиканы гьакъындан. Шу китапны охуса да ярай оьзю Ажуррумияны сама охуп битген адам, оьзю шу Ажуррумиягъа шаргь да дурдур. Оьзюню аты Ат-Тугьфату Сания деген китапдыр. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف, айтды. وهو, о да, Абу Абдуллагь Мугьаммад ибну Мугьаммад ибни Давуд ас-Сингьажи. المعروف, оьзю де белгили, بابن أجرم деп айтып. المولود في سنة 672 و600, оьзю де тувгъан 672-нчи йыл. والمتوفى في سنة 237 و700 من الهجرة النبوية، رحمه الله تعالى. Ай, бусурманланы йыллары булан, оьзю тувгъан, оьзю гечинген 723-нчю йыл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю Маккадан Мадинагъа гьижра этген сонг, шо бусурманланы йылларына санала. Шо бусурман йыллардан башлап, шо санагъан заманда 723-нчю йыл гечилген. Оьзюгер Аллагь рагьму этсин, китапны язгъан адамгъа. قال, айтды: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع. Калам деп айта оьзю лафз, сёз, оьзю жыйылынгъан, пайда береген ва араплар салгъан сёздюр. Сонг муну, бу сёзлени барын да баян эте туруп, шаргь эте туруп гележек китапны язгъан адам. وأقول, мен айтаман, للفظ الكلام معنيان. Калам деген сёзге эки маънасы бар. أحدهما لغوي والثاني نحوي. Бир маънасы оьзю лугъавий, экинчи маънасы нагьвий. الكلام اللغوي. Лугъавий деген маънасы, وهو, о да, عبارة عما تحصل بسببه فائدة. Оьзю бир выражениедир, бир айтагъан затдыр, оьзюню себеби булан бир пайда гьасил болагъан затгъа. سواء أكان لفظا أم لم يكن. Сюе буса шо лафз болсун яда болмасын. كالخط والكتابة والإشارة. Хат йимик, язмакъ йимик, ишара йимик. Ай, ишара дегенде, бу китапны тюбюнде мисал гелтире. إذا قال لك قائل: هل أحضرت لي الكتاب الذي طلبته منك؟ Эгер сагъа бирев, мисал учун, айтса, я баягъы шо мен сагъа тилеген китапны гелтирдингми деп сорагъан заманда бирев сагъа, فأشرت إليه برأسك من فوق إلى أسفل، فهو يفهم أنك تقول له نعم. Ай, гелтирдим деп айтагъан орнуна сен башынгны булай, ай, бир ишара этесен башынг булан, гелтирдинг сен англашдырасан. Шо сени башынг булан ишара этмеклик, шо дюр, гелтирдинг деген маънаны бере деп айта. Она шо маънада ишарадыр. Ай, шогъар да калам лугъавий. Шогъар да шо калам деп айтылына, шо лугъавий якъда. وأما الكلام النحوي айтсакъ, فلا بد من أن يجتمع فيه أربعة أمور. Шунда чара ёкъ деп айта жыйылмагъа дёрт зат. Дёрт зат жыйылма тарыкъ шогъар калам деп айтмакъ учун. الأول, биринчиси, أن يكون لفظا, шо лафз болма тарыкъ. والثاني, экинчиси, أن يكون مركبا, мураккаб болма тарыкъ, жыйылып болма тарыкъ. والثالث, уьчюнчюсю, أن يكون مفيدا, пайда береген кюйде болма тарыкъ. والرابع, дёртюнчюсю, أن يكون موضوعا بالوضع العربي, араплар салгъан зат болма тарыкъ. ومعنى كونه لفظا, оьзюню маънасы, шу лафз болмакълыгъыны, болмакълыгъыны маънасы, أن يكون صوتا, тавушундан болма тарыкъ, тавушундан чыгъагъан кюйде болма тарыкъ сёзюнг. مشتملا على بعض الحروف الهجائية. Оьзю арабский алфавитдеги бир-бир гьарпланы къуршайгъан кюйде болма тарыкъ шо чыгъагъан тавушундагъы калима. Нечик? التي, алай, تبتدئ بالألف وتنتهي بالياء. Шо сени айтагъан гьарпларынг, ай, оьзю гьижаия дегенде, шо оьзю арабский алфавитдеги алиф булан башланагъан ва битеген заман я булан битедиги, шо алфавитни ичиндеги гьарплардан жыйылгъан сёз болма тарыкъ. ومثاله أحمد ويكتب وسعيد. Муна мисал гелтире огъар. Агьмад йимик, яктубу йимик, Сагьид йимик. فإن كل واحدة من هذه الكلمات الثلاث عند النطق بها تكون صوتا. Муна шу уьч де калима деп айта, биз эсгерген, Агьмад болсун, яктубу болсун, Сагьид болсун. Шу сёйлеген заманда шулар булан Агьмад деген заманда тавуш булан чыгъа, яктубу дегенде тавуш булан чыгъа, Саид дегенде тавуш булан чыгъады. مشتمل على أربعة أحرف هجائية. Шо гьижаия, арабский алфавитни ичиндеги дёрт де гьарпдан къуршап жыйылгъан сёзлер шу уьч де сёзлер деп айта. فالإشارة مثلا لا تسمى كلاما عند النحويين. Бу нагьвилени ягъында ишарагъа калам деп айтылынмай. Неге? لعدم كونها صوتا, оьзю тавушундан чыкъмайгъан саялыгъа. مشتملة على بعض الحروف, ва бир-бир гьарпларындан сама къуршалмайгъан саялыгъа. وإن كانت تسمى عند اللغويين كلاما لحصول الفائدة بها. Шу лугъавийлер ягъында шогъар калам деп айтыла буса да, оьзюнде пайда бар саялыгъа. Амма бу нагьвилени ягъында буса, шогъар айтылынмай оьзюгер калам деп. Бу лугъавийлени ягъында айтылса да. Оьзюнде пайда бар саялыгъа, шолай ишара булан, зат булан, шо саялыгъа деп айта. ومعنى كونه مركبا. Ай, мураккабан деген маънасы недир? Ай, оьзю жыйылынып болма тарыкъ деген маъна недир? Ону маънасы: أن يكون مؤلفا من كلمتين أو أكثر. Шо жыйылынып болма тарыкъ сени каламынг эки калимадан яда кёп. Муна мисал гелтире. Сонг, محمد مسافر. Мугьаммад бир калима, мусафир бир калима. Ай, эки калимадан жыйылып, шогъар айта калам деп. والعلم النافع ويبلغ المجتهد المجد деп айтып. Муна шу уьч калимадан жыйылгъан, шогъар калам деп айтылына. ولكل مجتهد نصيب والعلم خير ما تسعى إليه деп айтып. Муна шулар бары да каламлардыр. Шогъар калам деп айтылына. فكل عبارة من هذه العبارات تسمى كلاما. Муна шу бары да сёзлеге шунда калам деп айтылына деп айта. وكل عبارة منها مؤلفة من كلمتين أو أكثر. Шу бары да ибаратлар деп айта, жыйылынгъан эки калимадан яда эки калимадан къолай. Къараса, тергев этип, эки калима жыйгъанлар да бар, уьч калима жыйгъанлар да бар. Шогъар айта барысына да калам деп. فالكلمة الواحدة لا تسمى كلاما. Бир калимагъа калам деп айтылынмай, бир сёзге. عند النحاة, бу грамматика агьлуланы ягъында. إلا إذا انضم غيرها إليها. Шу оьзю йимик башгъасы оьзюгер къысылып тюгюл эсе. سواء أكان انضمام غيرها إليها حقيقة. Сюе буса гьакъыкъатдан болсун шу къысылмакълыгъы бир-бирисине. Нечик? كالأمثلة السابقة, алда гетген, муна шу биз эсгерген алдагъы мисаллар йимик. Оьзю Мугьаммад мусафир деп айтды, мисал учун. Муна шулар айта гьакъыкъат табаты. Ай, гьакъыкъатдан шулар калам деп айтыла. أم تقديرا, яда такъдирден болсун. Нечик? كما إذا قال لك قائل. Бирев сагъа айтса деп айта. من أخوك؟ Сени къардашынг ким деп сораса, فتقول, сен айтасан Мугьаммад деп. فهذه الكلمة تعتبر كلاما. Муна шугъар да калам деп айтыла. Неге шугъар калам деп айтыла? لأن التقدير محمد أخي. Неге тюгюл эсе, сагъа сорагъан заманда бирев, шо сени къардашынг кимдир деп, шо Мугьаммад деп айтсанг, сен мени, Мугьаммад деп атын айтып къойсанг, шону ичинде маънасы бар, Мугьаммад мени къардашым деп айтагъан. فهي في التقدير عبارة مؤلفة من ثلاث كلمات. Шо ичинде буса оьзюню, ай, уьч калима деген, калимадан жыйылгъан сёз бар деп айта. Уьч калимадан жыйылгъан маъна бар деп айта. Неге тюгюл эсе, сени къардашынг ким деп сорагъан заманда сагъа, сен Мугьаммад деп айтсанг, шу гепде. Ай, шу Мугьаммад деп айтмакъ булан шону ичине Мугьаммад мени къардашым деген такъдиринде шолай геле деп айта. О саялы муна шугъар да бу такъдир табаты, шугъар айта калам деп. ومعنى كونه مفيدا. Энни айтабыз, оьзю калам пайда береген кюйде болма тарыкъ деген не маънадыр? أن يحسن سكوت المتكلم عليه. Шо сёйлейген адамны сёйлемеклиги арив болмакъ. Нечик? بحيث لا يبقى السامع منتظرا لشيء آخر. Шо тынглайгъан адам, бизде бирдагъы не айта экен шу деп, шу кепде къаравуллайгъан кюйде болмасын деп айта. Болмайгъан кюйде. فلو قلت, эгер сен айтсанг, إذا حضر الأستاذ, устаз гелген заманда деп шу кепде айтсанг деп айта. لا يسمى ذلك كلاما. Муна шугъар калам деп айтылынмай. Неге? Неге тюгюл англатажакъ неге экенни. ولو أنه لفظ مركب من ثلاث كلمات. Шу уьч калимадан жыйылгъан буса да, шу إذا حضر أستاذ деп айтып, шулар айтылмай калам деп. لأن المخاطب ينتظر ما تقوله بعد هذا مما يترتب على حضور الأستاذ. Неге тюгюл эсе, оьзюгер хитап этилинеген адам, оьзюгер сен сёйлейген адам деп айта. Оьзю, гьа, шу устаз гелген заманда деп айтгъан сонг, я шу артында не айта деген затгъа къаравуллай деп айта. فإذا قلت, къачан сен айтсанг, إذا حضر الأستاذ أنصت التلاميذ. Устаз гелген заманда охувчулар индемей турду деп айтса, бириси алды сёйлемей деп айтсанг, صار كلاما لحصول الفائدة. Пайда бар саялы шонда, шогъар айта калам деп. Шо калам болуп токътай. Неге тюгюл эсе, биринчисинде, экинчисинде башгъалыгъы бар. Биринчисинде башгъалыгъы бар. Устаз гелген заманда деп айтып, не бола гелсе, шону артындан сен етишдирмей толу кюйде, я шу не айтар деген, не айтар шу деп, сагъа тынглайгъан адам къарап бирдагъы не айтажакъгъа. Амма бу экинчисинде буса, устаз гелген заманда яшлар бириси алды, сёйлемеди, тынды деп, муна гьана, шунда пайда бар. Шу устаз гелген не болагъанны англашдыра. ومعنى كونه موضوعا بالوضع العربي. Арапла салгъан сёз деген маъна не затдыр? أن تكون الألفاظ المستعملة في الكلام من الألفاظ التي وضعتها العرب للدلالة على معنى من المعاني. Оьзю къолланагъан лафзлар, сёзлер каламныки болма тарыкъ лафзлардан оьзлер араплар къоллайгъан. Оьзлер араплар салгъан оьзюню къолланмагъа, оьзю бир маънаны бир маънагъа тюзейген. Масала, мисал учун, حضر дегенде. كلمة, бу калимадыр. Бир حضر гелди. ووضعها العرب لمعنى. Бир маъна учун араплар шону къоллай деп айта. وهو حصول الحضور في الزمان الماضي. Шу да не затны англашдыра? Ай, гетген заманда гелди деген маънаны англашдыра деп айта. وكلمة محمد деген калима, قد وضعها العرب لمعنى. Араплар шуну бир маънагъа къоллай деп айта. وهو ذات الشخص المسمى بهذا الاسم. Шо да бир оьзю бир гишини, бир ат айтылагъан, шуну булан аты деп айта. Бир гиши бар, мисал учун, шо гишиге Мугьаммад деп айта. فإذا قلت حضر محمد. Къачан сен айтсанг, Мугьаммад гелди деп, تكون قد استعملت كلمتين. Сен эки калиманы къоллагъан болуп токътайсан. كل منهما مما وضعه العرب. Шу эки де калиманы гьариси араплар къоллайгъан сёзлер деп айта. بخلاف ما إذا تكلمت, хилаф чыгъып башгъасына. Мисал учун, сен айтсанг деп айта, къачан айтгъан заманда, بكلام مما وضعه العجم. Шу араплар сёйлейген сёзню сен салмай, ай, араплар къоллайгъан сёзню сен къолламай, ажамлар къоллайгъан сёзню сен къолласанг, ким бар ажамлар? Ажамлар деп айта, бу арап тюгюллер. Биз, мисал учун, башгъа иностранецлер болсун. Мунда гелтире. كالفرس, перслер йимик, тюрклер йимик, сонг барбарлар йимик, французлар йимик. فإنه لا يسمى في عرف العلماء العربية كلاما. Муна гьана шуланы тилиндеги сёзлеге арап тилде къошуп къоллагъан заманда, оланы тилинде, арапланы тилинде. Шо заман шуланы сёзлерин къолласанг, шогъар калам деп айтылмай деп айта. وإن سماه أهل اللغة الأخرى كلاما. Башгъа тилдеги агьлулар оьзлени тилинде оьзлер калам деп айтылса да деп айта. Амма шо арапланы сёзлерине шо башгъа тилдеги затны, сёзню, калиманы къошсанг, шогъар калам деп айтылмай деп айта. Калам деп айтылына оьзлер араплар къоллайгъан сёзлер, оьзлер салып гелген сёзлер, шогъар айта калам деп айта. Сонг муна гелтире оьзю шу эсгерген затлагъа гьарисине толу кюйдеги калам нечик болагъан мисаллар. الجو صحو деп айта, البستان مثمر، الهلال ساطع، السماء صافية، يضيء القمر ليلا، ينجح المجتهد، لا يفلح الكسول، لا إله إلا الله، محمد صفوة المرسلين، الله ربنا، محمد نبينا деп айтып, сонг гелтире. Сонг муна мисал гелтире. أمثلة لللفظ المفرد, муфрадгъа, единственное числогъа: Мугьаммад, Али, Ибрагьим, قام, من. Сонг мураккаб, оьзю пайда бермейген, то есть гъайру муфид, нечик бола, мадинату Искандерия деп айтып, муна шу мисаллар гелтире де. Шуну тюбюне эсгерген калам. Нечеге бёлюне? Лугъавий де бола, нагьвий де бола. Лугъавий экени бола, лафз да бола, гъайру лафзин де бола. Лафз оьзю хат да бола, китаб да бола, ал-китабат да бола, ал-ишара да бола. Сонг нагьвийни оьзюню шартлары бар. Нагьвий калам нечик болма тарыкъ, нагьвийлени ягъындагъы калам? Лафзны болма тарыкъ, мураккаб болма тарыкъ, муфид болма тарыкъ, сонг мавду би араб, араплар оьзлер къоллайгъан сёз болма тарыкъ. Шуну булан битебиз. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.